Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тинех вӗсем ҫӗнӗ пурӑнмалли кӗтеслӗ пулнӑ. Ыйтӑва татса пама Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне ҫитнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакан Вячеслав Васильев пӗшкӗнмесӗрех пушмак хывмалли хатӗр шутласа кӑларнӑ. Уйма кайса инкеке лекнӗ 21 ҫулхи Улатӑр хӗрӗ Грецире чуралӑхра. Паянхи кун пирӗн республикӑра тивӗҫлӗ канури 360 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 123 пинӗ Шупашкарта кун кунланать. Кулленхи пурнӑҫра ырлӑхпа илем кӳресси пирӗн тивӗҫ. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗпе Россия пенсионерӗсен союзӗн регион уйрӑмӗн ертӳҫипе Валерий Сапожников ӗҫлӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшасси тӗп тӗллевсенчен пӗри, терӗ Михаил Игнатьев. Паянхи куна пирӗн республикӑра 45 пин ытла ҫын ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫакӑ чылай пенсионер пурнӑҫне лайӑхлатма майсем туса парать. Уйӑхсерен тивӗҫлӗ канури 220 пин ҫын хушма пин ытла тенкӗ илсе тӑрать, саккунпа палӑртнӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курать. Ҫулсене пӑхмасӑр аслӑ ӑрури ҫынсем общество мероприятисене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Компьютер технологине алла илес тӗлӗшпе ирттерекен олимпиадӑсене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, компьютер курсӗсене пуҫласа пирӗн республикӑра 2007 ҫулта йӗркеленӗ. Унтан ку пуҫарӑва ытти регионсем те ырласа йышӑнчӗҫ, пӗлтерет Валерий Сапожников. Кӑҫал тата ҫитес ҫул мӗнле проектсемпе ӗҫлесси ҫинчен Михаил Игнатьев Шупашкар хулин сити-менеджерӗпе Алексей Ладыковпа сӳтсе яврӗ. Хула влаҫӗсен тӗп тӗллевӗ муниципалитет хыснине укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси. Юлашки икӗ ҫулта бюджет тупӑшӗ икӗ хут ӳснӗ. Ҫитес вӑхӑтра хулари предприятисенче ӗҫ укҫи тӳлесе татман йывӑрлӑха татса памалла. Михаил Игнатьев хулара кану вырӑнӗсене ытларах тума тӗллев лартнӑ. Физкультурӑпа спорт керменӗсемпе ача-пӑча лапамӗсем тӑвас ӗҫе малалла та укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫулсемпе нумай хваттерлӗ ҫуртсен таврашӗсене тирпейлеме палӑртнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе кашни ҫул тӗрлӗ йывӑрлӑхра пурӑнакан ҫынсем хваттерсем илеҫҫӗ. Анчах пур чухне те вӑхӑтра мар. Республикӑри Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмӗ пулӑшнипе ҫак ӗҫе хӑвӑртрах тунӑ. Ҫак кунсенче ҫӗнӗ хваттерсенче пурӑнакансене Раҫҫей Правительствин председателӗнчен саламлӑ ҫырусем парса чысларӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Виолетта Воробьева тӑлӑх пулнӑ май 2010-мӗш ҫулта хваттер илме черете тӑнӑ. 18 ҫула ҫитсен черет пысӑк пулнипе пурӑнмалли вырӑн парайман. Ҫулталӑкран вӑл Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне ҫыру янӑ. Ҫыру ҫырса хыҫҫӑн тепӗр ҫур уйӑхран ман пата ответ килчӗ. Кунта Игнатий патне чӗнрӗҫ те, и вӗсем каларӗҫ то, что пӑхса илеҫҫӗ веҫ и кайран квартирне параҫ тесе. Квартирне илтӗм августӑн 20-мӗшӗнче. Питӗ килӗшет. Ремонт уже веҫ туса пӗтертӗм. Ваннӑй туалетра тоже ремонт тунӑ. Питӗ килӗшет квартирта. 84-ри Анна Михайлова паян ҫӗнӗ хваттерте пурӑнать. Пурнӑҫ тӑршшӗпе Патӑрьел районӗнчи Каншелре пурӑннӑ вӑл. Ялти ҫурт кивелсе арканма пуҫланӑ, авариллӗ тесе йышӑннӑ. Тӑлӑх арӑм пулнипе Анна Николаевна хваттер илме черете тӑнӑ. Эпир те черете тӑнӑ пӗлтӗрех Первомайски сельское поселенинче черете тӑтӑмӑр. Кӑҫал вара республикӑна 190 ҫын ячӗпе килнине пӗлтӗмӗр ӗнтӗ. Пирӗн анне 188-мӗш тӑрать. Пире сельсоветра каларӗҫ, сирӗн хыҫҫӑрта тӑракан чӑн-чӑн вӑрҫӑра ҫапӑҫса халь пурӑнакан ҫын пур та параймастпӑр терӗҫ. Эп пӑшӑрханса ӳкрӗм ӗнтӗ. Кӑҫал ака уйӑхӗнче Антонина амӑшӗн ячӗпе Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмне ҫыру ҫырса янӑ. Тӳрех хурав килессе шанман та. Ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче хваттер туянма пӗр миллион та 90 пин тенкӗлӗх сертификат илнӗ вӑл. Ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче амӑшне Шупашкара ҫӗнӗ хваттере куҫарнӑ. Кунта лайӑх ӗнтӗ. Мана ӗҫлеттермест, мӗн тумласть, аван ҫитерсе усрасть. Халь мӗне те ялтан килсенех мӗн тумаллаччӗ те. Виҫӗнмелле Виҫӗнмеллеччӗ те. Халь виҫӗнмелле тесе. Ялла лайӑх пӑхасть, тавтапуҫ. Ӗҫсӗр ларма пӗлмен Анна Николаевна хваттерӗпе тӗрлесе илемлетнӗ япаласем ҫакнӑ. Упӑшкипе пилӗк ача, икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ӳстернӗ. Халӗ ӑна пӑхма ачисемпе 11 мӑнукӗ, мӑнукӗн 17 ачи килсе ҫӳрет. Ялне кайса хуҫалӑхне пӑхса тӑраҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшнипе амӑшӗн ватлӑхне канлӗ ирттерме май панӑшӑн ачисем питӗ савӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн теҫҫӗ халӑхран. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Медиахолдинга Чӑваш Ен наци телевиденийӗ, Чӑваш наци радиовӗ тата Тӑван радио кӗреҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен хальхи вӑхӑтра пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче 80 ытла ҫын тӑрӑшать. Атӑлҫири ытти наци телерадиокомпанийӗсемпе танлаштарсан, паллах, ку йыш сахал шутланать. Тутарстанри Ҫӗнӗ ӗмӗр медиахолдингра тӗслӗхрен 800 ҫын. Чӑваш Ен телевиденийӗ паха йышши 30 ытла кӑларӑм хатӗрлет. Жанрсем тӗлӗшӗнчен те вӗсем расна. Кунсерен эфира кӑнтӑрлахи тата каҫхи республика информаци кӑларӑмӗсем тухаҫҫӗ. Унта Чӑваш Енре пурӑнакансене ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштаратпӑр. Унсӑр пуҫне тӳрӗ эфирта республикӑра иртекен мероприятисене кӑтартатпӑр. Хальлӗхе Чӑваш Ен наци телевиденине республикӑра пурӑнакансем пурте кураймаҫҫӗ-ха. Ку ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ӑна татса парас тӗлӗшпе Чӑваш Ен информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви ятарлӑ проект хатӗрлет. Михаил Игнатьев телевидени ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Унтан медиахолдинг ӗҫченӗсемпе тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе яврӗ. Паянхи куна Чӑваш наци телевиденийӗ, Чӑваш наци радио, Тӑван радио вӗсем ҫирӗп ура ҫине тӑчӗҫ. Вӗсем паянхи куна темиҫешер ҫул кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Наци радионе илес пулсассӑн вӗсем паянхи куна ултӑ ҫул ҫур ӗҫлеҫҫӗ. Тӑван радио икӗ ҫул ӗҫлет. Наци телевиденине пӗр пулсассӑн кӑҫал пирӗн тӑватӑ ҫул пулать. Ку вӑхӑчӗ вӑл нумай мар. Ҫав вӑхӑтрах ҫамрӑксем килсе ӗҫе кӗрнӗ. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ передачӑсем тӑваҫҫӗ. Вӗсене пирӗн чӑваш ҫыннисем курасшӑн. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм. Хак парать куракан, хак парать итлекен. Ҫавӑнпа та эп сунатӑп ӗнӗҫӳ, ӑнӑҫу йӗркеллӗ лайӑхрах ӗҫлесессӗн тата ытларах радио итлекен пулать, тата ытларах телевидени куракансем пулаҫҫӗ. Телевидени ӗҫӗ питӗ кӑткӑс, яваплӑ. Интернет социаллӑ сетьсем вӑй илеҫҫӗ пулин те телехыпарсене куракансем ытларах шанаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн малашлӑхӗ те пысӑк, терӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Андрей Спиридонов, Александр Петров, Республика. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫурт тӗпрен юсамалли программӑна лекнӗ. Анчах кунта пурӑнакансем кунпа кӑмӑлсӑр. Вӗсен шучӗпе ҫурта пачах пӑсмалла. Ку истори мӗнпе вӗҫленнине пирӗн сюжетран пӗлме пултаратӑр. Людмила Александрова Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫурта 15 ҫул каялла куҫса килнӗ. Уйрӑм ҫуртпа пурӑнаканскер хваттерте меллӗрех пулать тесе шутланӑ. Анчах кивӗ ҫурта пӗрмай юсама тивнӗ. Ремонт тума тытӑнтӑм та кӗтесӗсенче пӗр 3 сантиметр ҫурӑк. Вара вӗсене пурне те хам раствор туса, ҫав растворсене сӗрсе, сапласа кайран обой ҫыпӑҫтартӑм, чтобы ан курнччӑр ӗнтӗ вӗсем тесе. Ахаль унпа тунипе, конечно, пӳрте тытса тӑрас ҫук. Вӑл чармасть. Вӗсем каллех халь ҫурӑлаҫҫӗ. Упа айӗнче эп уже сисетӗп, упа айӗнче ҫурӑлнине, мӗншӗн тесессӗн ҫурчӗ тайӑлать. 1988 ҫулта кунта тӗп юсав тунӑ. Ун чухне канализаци, ӑшӑ кӗртнӗ. Анчах ҫуртра паян та вӗри шыв ҫук. Тӗп стенасем йывӑҫран пулнӑран ӑшӑтмалли бойлер лартма юрамасть. Ҫитменлӗхсем кунта татах та пур. Ҫуркуннесерен тӗпсакайне шыв кӗнӗрен стенасем кӑвакараҫҫӗ. Пӑнтӑх шӑршӑ тӑрать. Кун пирки кунта пурӑнакансем ҫине-ҫинех управляющи компание пӗлтернӗ. Пӗлтӗр ҫурта тӗпрен юсамалли программӑна кӗртнӗ. Анчах кунта пурӑнакансем каллех кӑмӑлсӑр пулнӑ. Вӗсен шучӗпе тӗп коммуникацисене улӑштарни пулӑшмӗ. Ҫине-ҫинех ҫырусем ҫырнӑран хула администрацийӗ кунта тӗрӗслев ирттернӗ. Комисси ҫуртра пурӑнакансемпе килӗшнӗ. Результатсем тӑрӑх, тӗрӗсленӗ тӑрӑх ҫак ҫурта пурӑнма юрӑхсӑр тесе принимать тунӑ. Ҫак ҫуртӑн ӗнтӗ пӳрт тӑрри те начар, стенисем, фундамент питӗ начар. Ҫак результат тӑрӑх ӗнтӗ хулара йышӑну пулать хӑш ҫулта, мӗнле хваттерсене хӑш района куҫарасси пирки. Авариллӗ ҫуртран куҫармалли программа виҫӗ тапхӑрпа пурнӑҫланӗ. Халӗ пӗрремӗш вӗҫленет, ҫитес ҫултан иккӗмӗш пуҫланӗ. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫуртра пурӑнакансем виҫҫӗмӗшне лекӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ҫуралнӑранпа 700 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкарти урама ҫӗнӗ ят пама шутланӑ. Ҫветтуй ячӗпе ҫӗкленекен чиркӳ умӗнчи урам ячӗ ҫитес вӑхӑтра улшӑнать. Ҫак урам темиҫе хут ятне улӑштарнӑ. Малтанах Чӗрӗллӗх урамӗ пулнӑскер революци хыҫҫӑн ӗҫпе ҫар депутачӗсен канашӗн пуҫлӑхӗн Карл Грасис ятне йышӑннӑ. Унтан Калинин урамӗ пулса тӑнӑ. Таса пурнӑҫлӑ Сергий Радонежский ячӗпе халӗ Союзсен ҫуртӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ тӳреме тухакан вырӑна ят парӗҫ. Ҫак урампа Воскресенский микрорайон ҫӗкленет, ҫуртсен те ҫӗнӗ адрес пулать. Чӑваш Енре пурӑнакан ҫамрӑк хӗр Грецире чуралӑха лекнӗ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтерет. Пулӑшӑр, чуралӑха лекрӗм. 21 ҫулхи Улатӑрта пурӑнакан ҫамрӑк хӗр социаллӑ сеть урлӑ ҫывӑх ҫыннисем патне ҫакӑн пек ҫыру ҫырнӑ. Греци ҫӗршывне ӗҫлеме тухса кайнӑскер тӑванӗсемпе темиҫе уйӑх ҫыхӑнӑва тухман. Пӑшӑрханнӑ ашшӗпе амӑшӗ полици ӗҫченӗсенчен тата журналистсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ хӗрача ют ҫӗршывра ташӑҫӑ пулса ӗҫленӗ. Ҫамрӑк хӗр хыпарсӑр ҫухалнӑ тӗлӗшпе Следстви комитечӗн органӗсем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ, ун хыҫҫӑн процесс йышӑнӑвне тӑваҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви пациентсемшӗн проект пуҫарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ больницӑсемпе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене татса парасси, ҫынсемпе ҫирӗп ҫыхӑнура пуласси. Медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерме, ҫынсенче савӑк туйӑмне хӑпартма, сывлӑх учрежденийӗсенче черетсене пӗчӗклетме, регистратура ӗҫне лайӑхлатма е кадрсем ҫитмен ҫак тата ытти ыйтусене тӗрӗслев вӑхӑтӗнче тупса палӑртӗҫ. Ку ӗҫе Чӑваш Енри ҫамрӑксен правительствине явӑҫтарӗҫ. Малалла ятарласа вӗрентнӗ сывлӑх агенчӗсем больницӑсем тӑрӑх ыйтӑмсемпе, анкетӑсемпе ҫӳрӗҫ. Кайран информацие пухса комисси ятарлӑ карттине хатӗрлет. Унтан сывлӑх сыхлав министрӗ малтан пациентсемпе, кайран сывлӑх учрежденийӗн ӗҫченӗсемпе тӗл пулса пӗтӗмлетӳ тӑвӗҫ, тупса палӑртнӑ ҫитменлӗхсене шайлаштарма майсем шырӗҫ. Тепӗр ҫур ҫултан иккӗмӗш тӗрӗслев йӗркелӗҫ, больницӑри ҫӗнӗлӗхсене хак парӗҫ. Малтанлӑха тӗрӗслев витӗр Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар больницисем тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Татьяна Леонтьева, Сергей Рябчиков. Нумаях пулмасть Мускавра уҫӑ инновацисем форум вӗҫленчӗ. Раҫҫейри ҫӗр-ҫӗр ӑславҫӑ унта технологипе инженери ҫӗнӗлӗхӗсене кӑтартнӑ. Чӑваш Ен ҫынни Вячеслав Васильев та асӑннӑ мероприятие хутшӑннӑ. Пирӗн ентеш мӗн кӑтартнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Ку ансат меслетпе пушмака хывма е тӑхӑнма сӗнет Вячеслав Васильев. Кун пек япалана ӑсталама ӑна Валентина Калинина ыйтнӑ. Хӗрарӑмӑн ури ыратнӑран пушмак тӑхӑнма йывӑр пулнӑ. Айлик тет, патак пулнӑ, унта лакӑм пулнӑ. Ҫавӑн ҫинче кашни килте хывнӑ, оказывается, ӗлӗкхи ҫынсем. Ӗлӗкхи ҫынсем пӗлеҫҫӗ, а эпир ҫамрӑксем хӑнӑхман. Вот тепӗр кунех ирхине ялта уже тума пуҫларӑм. Хӑйӗн идейине пурнӑҫа кӗртме Вячеслава вӑхӑт нумай кирлӗ пулман. Пушмака хывмалли конструкци йывӑрах мар. Икӗ пӗчӗк хӑмапа урана тӗревлемелли механизмран тӑрать вӑл. Ҫак япалапа усӑ курнӑ вӑхӑтра ура та, алӑ та вараланмаҫҫӗ. Аппарата патентлама Вячеслав Валентина Павловнӑран пулӑшу ыйтнӑ. Хӗрарӑм тивӗҫлӗ канӑва тухиччен патентлакан бюросенче вӑй хунӑ. Вячеслав Васильевпа Валентина Павловна унччен малтан хӑйсен ҫӗнӗлӗхӗсемпе конкурссене те хутшӑннӑ, тӗрлӗ медальсене тивӗҫнӗ. Уҫӑ инновацисем фестивале курма килнӗ ҫынсене те питӗ кӑсӑклантарнӑ унӑн конструкцийӗ. Ҫынсем пырса пӑхаҫҫӗ. Вӗсем просто ӑнланмаҫҫӗ, мӗнле ура хума пулать. Пӗшкӗнмесӗр, алпа тӗкӗнмесӗр калаҫҫӗ. Вот Чӑваш Ен килнӗ, пӗтӗм электроника хушшинче тепле майпа электроникӑсӑр япаласӑр экспонат пур. И Чӑваш Енчен ура хума вӗрентес тесе. Чӑваш Кулибинӗн пухмачӗ тӗрлӗ ҫӗнӗ япаласемпе пуян. Пушмака хывмалли конструкцийӗ те икӗ тӗрлӗ. Иккӗмӗш варианчӗ туя евӗрлӗ. Унпа усӑ курса пушмака ҫӑмӑллӑнах хывма кӑна мар, тӑхӑнма та пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑварӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Чипер йывӑр.